Nathan Wood, lawr y chwith. Yn aros am gymorth Owen Pritchard sydd efo fo. Wood yn mynd i hun, mae'r ddau yn y cwrt cosbi. Peniad Chubb yn disgyn i Harling. Owen Pritchard ar ergyd! Ar ei droed chwith! Ac fe oedd o'n anhyfryd. Tair gol mewn pedair gêm i Owen Pritchard. Mae o ar dan ar hyn o bryd. At Miles Davies. Miles Davies yn gweld rhediad Nathan Wood yn fan hyn. Dim cam sefyll. Nathan Wood yn croesi'n isel i'r canol. James Kroll ar ergyd, ond Alex Lang yn arbed. Owen Pritchard sy'n sefyll drosti. Droed chwith ta'r droed dde. Troed chwith Kane Owen mewn i'r canol. Honna wedi methu. Ac yn y diwedd yn cael ei chlirio dde ar linell. Jack Clay at Roscrow yn chwilio. A mae rhediad lawr y dde. Ond mae mewn i'r cwt cosbi Roscrow, arbediad campus gan Adam Prisbeck efo'i draed. Fyny'r cae mae hwnna'n mynd. Peniad da gan James Kroll i gyfeiriad Nathan Wood sydd i mewn i'r cwrt cosbi ac yn ergydio hun. Arbediad da gan Alex Lang ar y postyn agosa. Jack Clay Met Caerdydd nôl tuag at y canol. Roscrow ar ergyd ar ei droed chwith wedi rwystro. Nôl i'r canol gan Lewis Rees. A honna taro trawst. Oedd honna oddi ar James Kroll. Chwaraewr pen y bont. Dwi'n meddwl o bosib bod honna bron yn gol i'w rwyd i hun. Elliot Evans. Mlaen tuag at Adam Roscrow. Mae yna le i Roscrow fan hyn. Roscrow yn ergydio! Oedd honna just dros y trawst gan Adam Roscrow. Jack Clay ar ymyl y cwrt cosbi, ergyd ar ei droed chwith! Arbediad campus gan Adam Prisbeck. Met Caerdydd yn cadw'r pwysau ymlaen. A Jack Clay yn cael ergyd dda o ymyl y cwrt cosbi. Lewis Rees. Cafodd Adam Roscrow. Roscrow yn tanio hi o bellter. Adam Prisbeck yn gorfod gwthio hwnna dros y trawst ar yr ail gynnig. Tafled hir mewn i'r cwrt cosbi. Neb yn ennill y peniad cyntaf. Mae yna gan Reynolds! A mae'n taro'r trawst. Dal yno yn y canol. Ac allan yn y diwedd gan Clayton Green. Mewn i'r canol mae'r gic gornel yn mynd. Honna di chwipio mewn yn beryglus. Barney Sowdy'r eilydd yn trio i gosod un fanna. Mae'n disgyn i Jack Clay am ergyd. Mae dal yno. Mae wedi cael ei gorfodi i gefn y rhwyd. Tom Vincent sy'n dathlu. Mae Met Caerdydd wedi unioni'r sgôr yn hwyr yn y gêm.